Good morning and welcome to New York City. Subway class in New York. Il faut monter, aller à gauche. Oui, bah c'est pareil, bah, on traverse là. C'était terminé il y a 1 heure, mais en fait on se fait péter une grosse bouteille de champagne. Regarde. Et... Oh. Allez, santé, hein. Santé. Santé, santé, santé. Bonne idée. Tu sais.